Yes, tene na ũkwati na wathi ũsu nĩ kwati waendelea silikalĩ ya Kenya Kwanza, nũndũ nĩngĩ nĩ kĩlĩo kya wananchi mekwasya nesa kana kũina kĩndũ mũvukonĩ, mbesa, shida, problem, na ona mbemba, syĩndũ ila tũkethie mbemba, mbua syonthe mbuloka ilikĩte ũkesa kwĩthĩa nĩngĩ ona vai mbesa twĩsa kwĩkĩa, na nĩngĩ nĩwĩsĩ andũ mamina kũthi naĩ kana mbesa ite mũvuko, no mpaka tũĩe silikalĩ ĩla ĩvo, na silikalĩ ĩla ĩvo nĩ ĩvate silikalĩ ya Kenya Kwanza. Yes, ti saa syĩ na matinĩka 8 nĩ kenda sivike saa sya ũkwata itho kwa ũliku. Mĩtambo nĩwĩsĩ nĩ Athiani FM, Tina Mike na Dennis Mũtuku nthĩnĩ wa Syũkĩla Mix Show ĩsaanĩ ya mwisho ya reggae. Kana mbe ũkũminũkĩlya, ntiminũkĩlya na kevaa ka mũndũ ũkwĩtwa Hela Kidume winĩĩe mũka. Yes, I've got you, babe. Asya we iveti ila watwaĩte nĩ mbingĩ mũno vyũ, lakini yu kĩveti kĩla wĩ nakyo, awĩsĩ nakwĩie nesa kana ĩnthaa wĩsĩ nesa kana Ngai akĩti, vai mũthenya ona ũmwe, vai syũa ona ũmwe, no mangetha na kĩveti kĩseo, na kwĩtha na kĩveti kyaku kĩseo, na kĩla ũngĩ kĩveti kyake kĩseo, na kyaku kĩtha kĩ kĩthũku, na kyaku. Na wĩsya aka onthe nĩ ta menthaa mailye ta maendei, ta mesile kasukulu kamwe. Ti kasukulu. Nũndũ menthaa mombĩtwe nĩ Ngai. Yani wokĩtaa ũnewa, nũsĩ ve kĩveti kĩla kyaku wendaa wĩ paa mũtwenĩ kwaku. Yu kĩveti kyu wendaa vu mũtwenĩ kwaku, ndũkakyona maisha maku. Kĩu wendaa vu mũtwenĩ kwaku, yu bro mbĩthukĩĩsye, yu brother mbĩthukĩĩsye, kana wendee na ũkatĩana, kana mwendee, kana mwĩka mwĩstay, kana etha nĩ mũtwaanie yo, na mũtwana wa thanthatũ. Kĩveti kyu ũvangaa wĩkale nakyo, yu kĩla ũvangaa kyu kĩvu akilinĩ kwaku wombie, weyũmbĩie, ndũkakenewa nĩ Ngai syũa ona ũmwe. Ngai akĩtaa kũnenga raw material. Yes. Aũnengaa raw material. Nĩ ũndũ wanenga raw material nake now'o ũkũnengete. Now'o ũkũnenga. No, Mboni anewa raw material, nakwa nĩnewa raw material, Makidini nĩnewa raw material, Willy nĩnewa raw material, Kĩng'ang'i kĩnewa raw material. Kĩla ũmwe Njavisi nĩnewa raw material, mwana wa pastor nĩnewa raw material. Yu nĩ vandũ vaku we yu mwene nĩwanewa raw material nĩ Ngai. Enda ũkaseũvye yu kĩveti kyaku. Nũona nĩ ũndũ wendaa kana wakĩtenga ũkewatuma ũndũ design ũkwenda. Nĩwe wĩtumĩa. Kwoou yu mũndũ w'onthe wĩ na mũka na kana wene na kwĩvaany'a, ĩtha wĩsĩ nesa kana embo wenda Ngai aũnenge kĩveti kĩvyaa kĩla wĩsilye kana ũkĩkĩte akilinĩ. Forget about it. Forget and run away. Ndwĩsa ũkwata. Kĩla ũkanewa nĩ raw material nĩ kenda we yu mwene ũketumĩe ngũa yaku ũndũ ũkwĩw'a ũyenda. Kĩveti kĩla wĩw'aa ũvangĩte kwenda kwĩsa kwĩkala kĩvu akilinĩ, kĩvu akilinĩ, nĩwe ũkeyũndĩa. Ye nĩkũnda wĩkala oo, ũũnde, ũũnde, wĩse kwĩthĩa nĩwatw'ĩka mũndũ. Kwoou wathi nĩw'o sio mũndũ ũkwĩtwa, lakini ume nĩw'o tũminĩwe naw'o ũsu wa kana asungũkĩte dunia yonthe imantha kĩveti, lakini nĩndĩ wĩsio ũkĩkwata.